Saida mak ita-boot hatene kona-ba lixu orgániku ou inorgániku? Ita hatene lixu ne'e fahe ba kategoria hira. Lixu mak matéria restu ne'ebé ema la hakarak ona. Ezemplu hanesan ita-boot fase liman no hamoos liman ho tisu. Hafoin ne'e tisu refere la uza fila fali. Jeralmente lixu fahe ba kategoria rua, mak lixu orgániku no inorgániku. Lixu orgániku mak lixu ne'ebé fasil dodok ka dekompõe rasik. Ezemplu lixu orgániku hanesan modo sira, na'an sira, ai-funan sira, ka ema beibeik hanaran lixu doméstika. Aleinde ne'e mós, ai-tahan maran sira, ai-sanak no mós fo'er animál nian kategoriza iha tipu lixu orgániku. Enkuantu lixu inorgániku mak lixu ne'ebé la fasil dodok no labele dodok ka dekompõe. Ho liafuan seluk, lixu inorgániku presiza materiál seluk hodi tulun nia dekompozisaun. Ezemplu, garrafa bee, kaleen, plástiku, vidru, no seluk tan. Aleinde kategoria rua ne'e, iha mós kategoria ida mak matéria perigozu no tóksiku. Hanesan kanfra, matéria hamoos mole-araan, óleu, bateria, fogete, aerosol, ka koñesidu ho pilox. Razaun matéria sira-ne'e tama iha matéria perigozu no tóksiku tanba bele lanu ka venenu, fasil ai-han ka inflamável, fasil rebenta ka esplozivu, no irritasaun ka dezordens, agravamentu iha isin.